Presiden Indonesia Prabowo Subianto berkata Presiden Amerika Syarikat Donald Trump adalah seorang yang agak sukar untuk dirunding. Media Malaysia heboh. Mereka tampak terkejut saat mengetahui tarif impor produk Indonesia ke Amerika berhasil ditekan dari 35% menjadi hanya 19%. Ini hasil dari diplomasi cerdas dan efektif pemerintah Indonesia. Tarif tersebut bahkan lebih rendah dibandingkan Malaysia yang masih dikenakan 25%. Warga Malaysia pun menunjukkan rasa iri karena pemerintah mereka belum berhasil menurunkan tarif dari Amerika. Meski begitu, kesepakatan ini bukan tanpa konsekuensi. Amerika juga mendapat keuntungan dengan membebaskan tarif produk mereka ke Indonesia. Meski begitu, secara tarif ekspor ke Amerika, Indonesia kini unggul dan menunjukkan kekuatan diplomasi ekonomi yang patut dibanggakan. Salam sejahtera, anda sedang menyaksikan Niaga Awani bersama saya Nia Rozman dan ini adalah perkembangan yang akan kami mulakan dengan Presiden Indonesia Prabowo Subianto berkata Presiden Amerika Syarikat Donald Trump adalah seorang yang agak sukar untuk dirunding. Ia selepas kedua-dua negara mencapai persetujuan untuk mengurangkan cadangan tarif Amerika daripada 32% kepada 19%. Bercakap kepada media sejurus tiba di Jakarta, Prabowo berkata Indonesia dan Amerika telah mencapai persefahaman bersama mengenai kepentingan masing-masing dan merancang untuk meneruskan rundingan. Perjanjian tersebut merupakan antara segelintir yang telah dimutamatkan oleh pentadbiran Trump menjelang tarikh akhir rundingan pada 1 Ogos. Indonesia, negara keempat terbesar dunia dari segi populasi dan anggota kumpulan 20 G20 mencatat lebihan dagangan sebanyak $17.9 bilion dengan Amerika pada tahun 2024. Kata Trump, sebagai sebahagian daripada perjanjian perdagangan itu, Indonesia telah bersetuju untuk membeli 50 pesawat Boeing tenaga dari Amerika bernilai $15 bilion dan produk pertanian Amerika bernilai $4.5 bilion. Ya, alhamdulillah juga perundingan Allah akhirnya ada kesepakatan. Kita juga akan istilahnya kita memahami kepentingan mereka memahami kepentingan kita dan kita sepakati sekarang kalau nggak salah ya, tarifnya dari 32 diturunkan jadi 19. Ya saya tetap nego, saya katakan beliau ini seorang negosiator yang cukup keras juga gitu. Semua sudah kita hitung, semua kita berunding ya, kita juga memikirkan yang penting bagi saya adalah rakyat saya. Yang penting saya harus lindungi pekerja-pekerja kita. Walaupun kita juga punya sikap, ya. Ini tawaran kita nggak mampu memberi lebih. Tapi yang penting bagi saya pekerja-pekerja kita aman dan saya sangat optimis ekonomi kita dalam kondisi yang kuat, kondisi yang bagus, ya kan. Akhirnya Indonesia berjaya kurangkan tarif dari 32 kepada 19%, menjadikan mereka satu-satunya negara Asia Tenggara yang pertama berjaya runding dengan pengurangan yang besar. Trump siap puji sikap Presiden Indonesia, katanya kuat, bijak dan sangat popular. Dan sekarang Amerika ada full access kepada pasaran Indonesia. Amerika tak perlu bayar apa-apa tarif dan dalam rundingan ini juga, pertama Indonesia janji untuk beli 50 pesawat Boeing. Kedua, Indonesia akan beli produk tenaga US sebanyak $15 bilion dan yang ketiga, Indonesia akan import produk pertanian US sebanyak $4.5 bilion. Untuk Malaysia setakat ini kekal 25% dan pihak kerajaan masih lagi berunding dengan pihak Amerika Syarikat. Apa pendapat korang tentang deal Indonesia ni? Baik ke tak baik? Cuba komen dekat bawah. Indonesia baru saja dijinakkan oleh Trump. Kemarin, Trump mengumumkan perjanjian perdagangan dengan kerajaan Indonesia yang mana kadar tarif yang dikenakan kepada Indonesia diturunkan daripada 32% ke 19%. Banyak juga tu. Sebagai balasannya, kerajaan Indonesia komit untuk melabur membeli barangan US dalam sektor tenaga, agrikultur dan juga kapal terbang Boeing berjumlah $19.5 bilion, lebih daripada trade deficit 17 bilion lebih. Selain itu, barangan US yang masuk ke dalam Indonesia tidak akan dikenakan apa-apa tarif, zero tarif. So perjanjian ni nampak agak berat sebelah lah, tapi nak buat macam mana? Terpaksalah ikut apa yang dimahukan oleh Trump.
Okey, so selagi belum implementation tarif pada 1 Ogos nanti, kita jangkakan mungkin akan ada lagi perjanjian-perjanjian dengan negara-negara yang lain, dan menjadi tumpuan kita sekarang ni adalah rundingan dengan Malaysia. Adakah Malaysia akan senasib dengan Indonesia ataupun macam mana? Kita tunggu dan lihat. We have full access to Indonesia, everything, as we will pay no tariffs. So they are giving us access into. Susulan pengumuman Amerika Syarikat tentang tarif 25% ke atas Malaysia, ramai yang tanya, tarif ni dah mula ke? Okey, tarif 25% ini hanya bermula pada 1 Ogos 2025. Pada masa ini, kita masih dikenakan tarif pada kadar 10%. Jadi, kita masih ada masa untuk meneruskan rundingan dan mencapai persetujuan sebelum 1 Ogos 2025. Sekiranya persetujuan berjaya dicapai, kadar tarif yang dikenakan insya-Allah lebih rendah daripada 25%. Mengapa lama sangat nak selesaikan rundingan ini? Rundingan perdagangan ini bukan macam tawar beli ikan kat pasar. Kalau kat pasar, bila peniaga kata harga RM20.50, kita boleh tawar balik. RM20 boleh? Lepas tu, peniaga sama ada setuju atau tidak, lepas tu kita settle. Tapi rundingan perdagangan lebih rumit dan ada banyak aspek yang perlu diperhalusi. You all tahu tak? Rundingan perdagangan biasanya makan masa bertahun-tahun. Rundingan perdagangan kita paling cepat ialah SIPA bersama dengan UAE, iaitu tahun ini. Itu pun ambil masa 11 bulan. Rundingan dengan Amerika Syarikat ni macam rundingan fast forward. Nak selesaikan dalam masa beberapa minggu sahaja. Itulah sebabnya dalam banyak-banyak negara kat dunia sekarang, Amerika baru capai persetujuan dengan 2 negara, UK dan Vietnam. Kalau nak selesai cepat boleh. Apa yang Amerika minta, kita bagi saja. Amerika nak A, kita bagi A. Amerika nak B, kita bagi B. Satu hari boleh selesai rundingan. Malaysia jadi perhatian dunia? Apa jadi Baru-baru ini Donald Trump menghantar surat rasmi ke Malaysia berkenaan dengan tarif 25% yang dikenakan ke atas Malaysia. Jadi, apa-apa barang dari Malaysia yang masuk ke pasaran US kena tarif 25%. Dan dalam surat itu juga Donald Trump mengatakan bahawa jikalau Malaysia mengenakan tarif lebih tinggi kepada US, maka US akan mengenakan tarif yang sangat tinggi kepada Malaysia. Tapi dalam official letter itu, Trump juga buat offer dekat Malaysia. Kalau Malaysia nak buka kilang dekat US, diorang takkan kenakan tarif. Macam pandai tak Donald Trump? Ni untuk tarif pelaburan dari luar lah ni masuk ke US. Jadi, apa pendapat anda? Dilihat dari kacamata, dari kepentingan, saya kira apa yang dilakukan oleh Prabowo Subianto, presiden kita, dengan menegosiasi sampai 19%, walaupun produk barang mereka 0%, kita masih tetap lebih diuntungkan. Oke. Karena kenapa? Produk-produk yang kita import dari sana, itu adalah umumnya barang-barang yang harus memang tidak ada competitors dari luar. Misalnya barang-barang kebutuhan daripada penerbangan, kemudian barang-barang daripada produk-produk strategis. Ini kan suatu produk yang sulit diciptakan oleh bangsa-bangsa lain selain daripada Amerika. Jadi kita mengekspor sebanyak 23 miliar US dollar. Tetapi kita import hanya sekitar 11. Tetapi yang 11 ini barang-barang strategis secara umumnya, ya. Sehingga kalau dilihat itu, walaupun itu 0% yang masuk ke Indonesia, tidak akan akan lebih tetap kita lebih diuntungkan dengan menurunkan ke 19%. Ada hitungan-hitungannya itu. Hitungan-hitungan. Bagaimana pendapat kalian?